Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Ырӑ хӗвел ӑшшипе, ирхи хӗвел куллипе Чӑваш наци телевиденипе ҫӗнӗ куна пуҫлама васкар. Паян вара юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗ эрнекун. Эрнекун ҫитсен вара сирӗнпе пӗрле Иван Архипов тата Ксения Алексина. Яланхиллех вара кӑмӑла ҫӗклеме тата, паллах, хусканусем тума ирпе ирех сире илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ман асӑмра манми телейлӗ вӑхӑтсем, куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗҫ шурӑ хурансем, пире кӗтетчӗҫ Шупашкар урамӗсем. Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тин таврӑнатӑн ҫухатман эп туяма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра. Ҫут ҫӑлтӑра, ман ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан манайӑп-ши хам юратӑва? Хӑҫан сипленӗп-ши аманнӑ чунӑма? Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма? Турӑ пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӗнме мана, сӗнме мана, сӗнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Пирӗнпе пӗрле пуҫланӑ ҫӗнӗ кун илемлӗрех те, савӑкрах та. Сӑлтавӗ те сахалах мар. Мӗншӗн тесен ир-ирех пирӗнпе куна пуҫлатӑр пулсан Чӑваш Енри кӑсӑклӑ та интереслӗ самантсемпе эсир паллашма пултаратӑр, туссем. Акӑ тӗслӗхрен паян Чӑваш Ене тепӗр хут киноискусство тӗнчин авӑрне пучӗ. Шупашкарта 13-мӗш кинофестиваль уҫӑлать. Ӑна регионта пурӑнакан халӑхсен историне халалӗҫ. Чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ. Уява Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче Дмитрий Астрахан режиссер лартнӑ «Судьба диверсанта» кинопа уҫӗҫ. Кинона Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кинона пурнӑҫра чӑн пулнине шута илсе ӳкернӗ. Енчен те эпир халӗ кино пирки калаҫса карӑмӑр пулсан, паллах, чӑваш кинон историне те аса илер. Чӑваш кино йӗркеленнӗренпе тепӗр ҫул 95 ҫул ҫитет. 1926 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче чӑвашсен пӗрремӗш илемлӗ фильмне «Атӑл пӑлхавҫисем» вырӑсла каласан «Волжские бунтари» кӑтартнӑ. Ҫав ҫулах вӑл пӗтӗм Союзри проката тухнӑ. Картинӑри ӗҫ-пуҫ 1905 ҫулхи Исмел пӑлхавӗпе ҫыхӑннӑ. Сценарие ҫирӗплетме Яким Степанович Мускава кайнӑ. Комисси председателӗ СССР тӗп ӗҫтӑвкомӗн председателӗ Михаил Калинин пулнӑ. Ҫапла ҫуралнӑ чӑвашсен пӗрремӗш илемлӗ фильмӗ. Иккӗмӗш фильм вара вӑл «Сарпике». Унӑн сценарине Кошкинский вырӑссен паллӑ ҫыравҫин Гарин Михайловскин «Зора» юмахӗ тӑрӑх ҫырнӑ. Сарпикене каярахпа Чапаев фильма ӳкерсе чапа тухнӑ паллӑ режиссерсем Георгийпе Сергей Васильевсем монтаж тунӑ. Виҫҫӗмӗш ӗҫ «Хура юпа». Унти тӗп сӑнара калӑпланӑ актриса Тани Юн ҫапла аса илнӗ. «Ман валли те сахал мар терт тупӑнчӗ. Ун чухне ҫулла ӳкермелли сӑнна темшӗн хӑварчӗҫ те кӗр пуҫлансан тин ӗҫе тытӑнчӗҫ. Ҫапла, манӑн Атӑл урлӑ ишсе каҫмалла-ҫке-ха. Ҫав сӑнӑна сивӗ шывра ӳкерме тиврӗ. Кинона, кинора кадра, кадра пӗрре ӳкернипе ҫырлахмаҫҫӗ. Чӑнах та унта дубльсем тумалла туссем. Кашнинчех темиҫе хут тӗрлӗ енчен ӳкереҫҫӗ. Хам пурнӑҫра унашкал шанса кӳтнине урӑх астумастӑп та тесе аса илнӗ Тани Юн. Чӑнах та, ну апла пулсан эпир мӗн калама пултаратпӑр? Артистсен ӗҫӗ вӑл нихҫан та ҫӑмӑл пулман. Чӑнах та, кино вӑл нумай вӑхӑт ыйтать, унта артистсене те тупмалла. Тата ҫавӑн пекех режиссерӑн ӗҫӗ те питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Тата, паллах, ҫак кинон шухӑшне кинона ӳкерме тата ҫавӑн пекех лайӑх сценари, лайӑх е унта лайӑх сценари кирлӗ чи малтанах. Шухӑшӗ кирлӗ. Тата, паллах, халӑх патне илсе ҫитерекен режиссер. Чӑнах та. Ну, палӑртса хӑвармалла, пирӗн Тани Юн вӑл чӑваш артисчӗсенчен пӗри. Тата ҫавӑн пекех Яким Максимович Кошкинский вӑл шӑпах чӑваш киноне пуҫарса яраканӗ. Ну, тата... Паянхи кун та чӑваш кино пӗчӗккӗн аталанать. Тӑтӑшах республикӑра Асам кинофестиваль, унсӑр пуҫне районсенчи ялти кинофестивальсем иртеҫҫӗ. Чӑнах та, ҫак чӑваш кинона аталантарас ӗҫ паян та кал-кал пулса пырать, чӑнах та. Ҫак Асам кинофестиваль тата ҫавӑн пекех ялти кинофестиваль. Унсӑр пуҫне вот халӗ 13-мӗш Шупашкарти кинофестиваль. Вӗсем шӑпах кинона регионти кинона аталантарма тата ҫавӑн пекех опытпа ылмашӑнма, опытпа пуянланма пулӑшать. Ҫавӑнпа та малалла та ҫакӑн пек кинофестивальсем аталанса пырасса эпир шансах тӑратпӑр. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, паян Шупашкарта 13-мӗш кинофестиваль уҫӑлӗ. Халӗ вара илемлӗ юрӑ итлесе курса савӑнар-ха, туссем. Сирӗнпе пӗрле. Арҫынсем ан ыйтсан мана таврӑнма каялла. Манса кай пулса иртнине, манса кай эс мана. Юратӑвӑн пуласлӑхне чун савни тӑрӑшса. Эс таптарӑн чуна татрӑн шанчӑкӑма халь ыйт каҫарма. Пулӗ ман юрату хӑруша тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху ӗненмешкӗн сана. Кӑмӑл ҫук, вӑйӑм ҫук, савни ан тархасла пулӗ ман юрату. Хӑруша тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху сивӗнче ман чӗре. Вӗсене татса утӑп эп малалла. Сан валли мар ман юрату, чунра ҫук ӗненӳ. Тивӗҫ мар эс мана, тивӗҫ мар юратма, тивӗҫ мар каҫарма. Пулӗ ман юрату. Хӑрушӑ тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху ӗненмешкӗн сана. Кӑмӑл ҫук, вӑйӑм ҫук, савни ан тархасла, пулӗ ман юрату. Хӑрушӑ тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху сивӗнче ман чӗре. Тепӗр хут ҫук чӗртеймӗн туйӑм ҫулӑмне. Пулӗ ман юрату. Хӑрушӑ тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху ӗненмешкӗн сана. Кӑмӑл ҫук, вӑйӑм ҫук, савни ан тархасла, пулӗ ман юрату. Хӑрушӑ тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху сивӗнче ман чӗре. Тепӗр хут ҫук чӗртеймӗн туйӑм ҫулӑмне. Эпир те сире юрату сунатпӑр. Чун-чӗрере юрату хуҫалансан чӑннипех те эпир телейлӗ ҫынсем. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑварас килет, Шупашкарти кинофестиваль пирки эпир тӗплӗнрех кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче калаҫӑпӑр. Тата ҫавӑн пекех Чӑваш наци телевиденийӗпе паян кинофестиваль уҫӑлнине те курма пулӗ. Вӑл 15 сехетре. Тата тепӗр пӗр кӑсӑклӑ пулӑм ҫинчен сире каласа парас туссем. Республикӑра тепӗр питӗ пысӑк пулӑм. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Енре те, Раҫҫейре те, Раҫҫейри пекех. Раҫҫейри пекех кӗрхи призыв пуҫланчӗ туссем. Раштан 31-мӗшӗнчен салтак аттине пирӗн республикӑра пин-пин каччӑн тӑхӑнма тивӗ. Ҫапла. Апла пулсассӑн мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ-ха ҫамрӑк яшсене, салтака каякан каччӑсене? Халех ҫак сюжетпа паллашар. Коронавирус сарӑлнӑ май призыв пункчӗсен ӗҫне те улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Ытти ҫулхисенчи пекех тӗплӗ медицина тӗрӗслевӗсӗр пуҫне каччӑсене коронавируспа ҫыхӑннӑ тест тутараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак амака чирлесе ирттернине палӑртакан анализ та илеҫҫӗ. Кашнинех перчеткесемпе тата маскӑсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ку йӗрке пуриншӗн те пӗрре. Пирӗн ҫуркуннехи та призывра тытӑнчӗ. Леш кӑшкӑна уже опыт пур. Мӗнле пире леш маскӑсем пачӗҫ. Пӗтӗм призывниксем пирки алӑ мӗнсене леш тасатмаллисене антисептиксем пачӗҫ уже шунта. Врачсем килеҫҫӗ леш полностью леш маскӑсемпе мӗнсемпе дистанци пӗр призывниксем хушшинче тытатпӑр. Калаҫатпӑр, ӑнлантаратпӑр. Методический указанисем пур, леш плакатсем пур унта весь калаҫма ӗнтӗ леш кӑтартма ачасене. Леш, ну, чӑн каласласан ҫамрӑксем ӑнланаҫҫӗ. Кунта республиканский сборный пункта илсе килсен малтан температура виҫеҫҫӗ, маскӑсене улӑштараҫҫӗ. Леш юн тымарӗнчен юн илсе леш пока 30-40 минутран врачсем уже лаборатори ӗҫлет, и вӗсенчен ҫав лабораторипе, если ача чирлемест, значит, шала кӗртеҫҫӗ. Пока чирлекенсем пулмарӗҫ. Тӗслӗхрен, Канашпа Тӑвай тӑрӑхӗнче кӑҫал 18-27 ҫулсенчи 100 ытла ҫамрӑк ҫара ӑсанмалла. Вӗсенчен 28-шӗ ҫар атти тӑхӑннӑ та ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, ентешсенчен ытларахӑшӗ хӗсмете тӗп ҫар округӗнче тӑрӗ. Кӑнтӑр тата Хӗвелтухӑҫ ҫар округӗсенче ҫӗршыв чиккисене те хӳтӗлӗҫ. Президент полкне каякансем те сахал мар. Аслӑ пӗлӳллӗ ҫамрӑксен призыв служби вырӑнне контрактпа кайма май пур. Салтака каякан каччӑсене эпир пурне те тӗрӗс-тӗкел ҫаврӑнса килме сунатпӑр тата, паллах, эпир вӗсемпе мухтанатпӑр, мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑваш каччисем ҫӗршыва юрӑхлӑ пулни вӑл пире ҫав тери савӑнтарать. Асилтерер-ха, туссем, паян юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗ эрне кун, паянхи кун ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Паллашар-ха. Раҫҫейри тинӗс ҫар флотне йӗркеленӗ кун. Инженер-механик кунне те паян палӑртаҫҫӗ. Раҫҫейри тренерсен кунӗ. Политика репрессийӗсене пула хӗн тӳснӗ ҫынсене асӑнмалли кун. 1940 ҫулта Константин Иванов ячӗллӗ литература музейне уҫнӑ. 1941 ҫулта Шупашкарти педагогика институчӗн вӗренмелли корпусӗнче 24 номерлӗ сыватмӑш вырнаҫнӑ. 1943 ҫулта Муркаш тӑрӑхӗнчи Исетерккӗре ҫуралнӑ Григорий Алексеева Совет Союзӗн паттӑрӗ ят панӑ. 1968 ҫулта Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче Ҫеҫпӗл эстрада ансамблӗ йӗркеленнӗ. 1992 ҫулта Чӑваш патшалӑх университечӗ уҫӑлнӑранпа 25 ҫул ҫитнӗ май унӑн гимнне ҫирӗплетнӗ тата пӗтӗм наци студенчӗсен туслӑхӗн палӑкне уҫнӑ. 2000-мӗш ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта Улатимӗр кнеҫ палӑкне уҫнӑ тата спутник хула никӗсне выртнӑ 13 яла халалланӑ астӑвӑм фонтана хута янӑ. 2015 ҫулта Шупашкарта Никола Тесла палӑкне уҫнӑ. Каҫал тӑрӑхӗнчи Аслӑ Ҫӗрпӳелӗнче истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Ен аслӑ шкулӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Василий Любимов доцент ҫуралнӑ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи Семеновское салинче вырӑсла ҫыракан поэт, ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ Владимир Алатырцев ҫут тӗнчене килнӗ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Енӗш Нӑрвашра Чӑваш Ен ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, музыка тӗпчевҫи, композитор, фольклорҫӑ, вӗрентекен Степан Максимов ҫуралнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Якаткассинче Совет Союзӗн паттӑрӗ Яков Анисимов кун ҫути курнӑ. Ҫапла, туссем, паянхи кун ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑнине пӗлтӗмӗр те. Эпир вара шансах тӑратпӑр паянхи кун та сирӗншӗн кӑмӑллӑ, тухӑҫлӑ, ӑнӑҫлӑ пуласса. Халь вара кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсене эпир пурне те саламлатпӑр. Чи кирли сирӗн пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх пултӑр, иксӗлми телей, ӑнӑҫу. Паллах, телей курки сирӗн тӑкӑнса тӑтӑр, ҫывӑх ҫынсемпе хаклӑ ҫынсем юнашар пулччӑр сирӗнпе пӗрле. Сире халласа юрӑ парне пултӑр, туссем, сирӗнпе пӗрле яланах юратупа ӑнлану пултӑр. Каҫӑхса кайсах юрлаҫҫӗ иртенпе кайӑксем. Чӗнтеллӗ кун пуҫланнине пӗлтерӗҫ вӗсем. Хӑвӑрт-хӑвӑрт тӑхӑнатӑп эпӗ юрла-юрла. Хыпаланса чупатӑп урама васкаса. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Чунӑма ирӗк паратӑп кантӑр паянхи кун. Юрамасть сӑмах ан пултӑр манӑн ҫуралнӑ кун. Пӗтӗм тус-юлташсене чӗнетӗп хамӑн пата. Савӑнать паян кам ҫуралнӑ манпа пӗр кунта. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ. Кӗтетӗп кашни ҫул ҫак куна. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ те ҫуралнӑ кунра. Мӗн кирлӗ ыйтӑр Турринчен ҫак кун юлташсем. Паянхи кунра ҫуралнисем чи телейлисем. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Ҫулталӑкра пӗрре килет ҫуралнӑ кун, апла пулсан кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, юрлӑр, ташлӑр, савӑнӑр. Тата паян ҫавӑн пекех ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа эпир сире пурне те пӗтӗм Чӑваш Ене ӑшӑ салам ӑсататпӑр. Чӑнах та паянхи кун ҫав тери илемлӗ, ирпе-ирех ҫакӑнта паян ӗҫе килетӗп те кунӗ кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та анчах та ӑшӑрах тӑхӑнма манса ан кайрӑр, кӗрхи кунсем хӑйсем ҫитни ҫинчен систереҫҫех. Чӑнах та. Ксюша, эп халь кунта шутласа ларатӑп та, ҫӑлтӑрсем паян мӗн пӑшӑлтатаҫҫӗ-ши тетӗп. Апла пулсан ҫӑлтӑр ҫулӗпе паллашма вӑхӑт тархасшӑн. Сурӑхсен паян тинех хӑйсен валли вӑхӑт тупӑнать. Паян лавккасем тӑрӑх ҫӳреме, косметолог патне кайма, туссемпе тӗл пулса тата тӑвансемпе шӑкӑл-шӑкӑл ларса калаҫма ӑнӑҫлӑ кун. Вӑкӑрсен паян нумай ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗрес пулать. Каҫкӳлӗм вара паллакан тухтӑр патне кайса килсен аван пулать. Йӑнӑш шухӑшсене пула савнипе харкашуллӑ самантсем кӗтме пултараҫҫӗ. Йӗкӗрешсен паян ӗҫтешсемпе пӗр пулса ӗҫлесен кун кӑмӑллӑ иртет. Ҫакна шута илмесен сывлӑха пӗтерес тата ывӑнас хӑрушлӑх пур. Раксен паянхи кун яланхи пекех иртет. Ӗҫсем шутласа хунӑ йӗрпех чупӗҫ. Ӗҫтешсемпе тата килтисемпе калаҫнӑ чухне асӑрхануллӑ пулӑр, тавлашуллӑ саманта лекме пултаратӑр. Арӑслансен паян аслӑ е кӗҫӗн тӑвансем мӗн каланине итлес пулать. Ҫӑмӑлттай юлташсем хыҫҫӑн вара кайма кирлӗ мар. Кунӑн иккӗмӗш пайӗнче хальхи ӗҫ вырӑнӗнче юлнин усси пуррипе ҫуккине пӗлетӗр. Хӗрсене пӗр-пӗр уява чӗнме пултараҫҫӗ. Ҫапах та кулленхи ӗҫсем пирки манмалла мар. Ҫак уявра сире ҫӗнӗ паллашусем кӗтеҫҫӗ. Тарасасем паян хӑйсене вӑйсӑр туяҫҫӗ. Хӑвӑр чирлессине туйрӑр пулсан тӳрех сываласси пирки шутлама пуҫлӑр, ытларах ҫывӑрма тӑрӑшӑр. Ӗҫре вара сире мухтама пултараҫҫӗ. Хӑвӑртан аслӑрах ҫынсемпе сӑпайлӑ пулӑр. Скорпионсем, паян хӑвӑрӑн сывлӑха ҫирӗплетме тата сӑн-пите илемлетме ӑнӑҫлӑ кун. Тахҫантанпах курман юлташпа паян тӗл пулма пултаратӑр. Ухӑҫӑсене паян ҫӑлтӑрсем асӑрхануллӑрах пулма хушаҫҫӗ, мӗншӗн тесен ӳксе аманас хӑрушлӑх пур. Шавлӑ кӳршӗсемпе харкашу сиксе тухма пултарать. Тукачакисемшӗн паянхи кун питӗ хӑвӑрт иртсе каять. Ун пек пулсан та вӗсем хӑйсем шутласа хунӑ пур ӗҫе те пурнӑҫласа ӗлкӗреҫҫӗ. Сиртен паян тӗлӗнеҫҫӗ, чунтан мухтанаҫҫӗ, тӗслӗх илеҫҫӗ. Шыв тӑкансене паянхи кун хӑш-пӗр тусӗсем пустуй тарӑхтарса яма пултараҫҫӗ. Сирӗнпе ӑмӑртса ӗҫлекен ҫын чееленме пӑхать, ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулӑр. Пулӑсем паянхи кун пӗтӗм кирлӗ ӗҫсемпе хӑвӑр тӗллӗн ӗҫлес пулать. Ҫынсен канашӗсене шанма кирлӗ мар. Сире валли паян ҫывӑх ҫынсем сахал вӑхӑт уйӑраҫҫӗ пек туйӑнать. Тепӗр хутчен пурне те ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ пуҫланчӗ. Яланхиллех сирӗнпе пӗрле Иван Архипов. Тата Ксения Алексина. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче вара эпир сирӗнпеле Вайбер урлӑ е интернет урлӑ хамӑр хаклӑ хӑнасемпе ҫыхӑнатпӑр. Апла пулсан паллаштарар пирӗн патра паян хӑнара тӳрӗ эфирта Чӑваш Республикин информаципе туризм тата культура центрӗн ӗҫченӗ Тамара Николаевна Александрова. Ҫапла, эпир унпа паян Шупашкарти кинофестиваль пирки сӑмах пуҫарӑпӑр. Чӑнах та паян Шупашкарта 13-мӗш кинофестиваль уҫӑлӗ. Каллех пирӗн Чӑваш Ен киноискусствин тӗнчин авӑрне путӗ. Тамара Николаевна, сывлӑх сунатпӑр сире! Ырӑ кун пултӑр, Ксения, Ваня. Ага. Ну, Тамара Николаевна, чи малтанах каласа кӑтартсамӑр, паян Шупашкарта 13-мӗш кинофестиваль уҫӑлать. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан вӑл мӗнпе уйрӑлса тӑрӗ-ха? Чӑннипех те паян Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери кинофестивалӗ уҫӑлать. Яланхи пекех пирӗн кунта регионсем хӑйсен халӑхӗн паттӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ кино лентӑсемпе паллаштарӗҫ. Уяв пирӗн Ҫеҫпӗл ячӗпе хисепленекен ҫамрӑксен театрӗнче иртӗ. Паянхи кун кинофестиваль Дмитрий Астрахан режиссер ӳкернӗ кинолентӑпа уҫӑлӗ. Диверсант шӑпи, вырӑсла каласан, Судьба диверсанта. Ӑна Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ ятпа халалланӑ. Кинора чӑн пулнине кӑтартнӑ. Раҫҫейпе Беларусь картини Федор Крылович чукун ҫул электрикӗн паттӑрлӑхӗ пирки тӗплӗн каласа кӑтартнӑ. Истори тапхӑрне илес пулсан, ку вӑл 1943 ҫулхи июлӗн 30-мӗшӗ Курск пӗккинчи хаяр ҫапӑҫу вӑхӑчӗ пулӗ. Тӗп фильмра вылякансем артистсем Андрей Смоляков, Александр Семчев, Владимир Тимофеев, Валентина Ляпина ӳкерӗннӗ. Тӗп ролӗнче выляканӗ вара пирӗн Алексей Сурецкий пулӗ. Паян курса ӗлкӗрейменнисем тепӗр хут ҫак кинона курас тесен Ҫамрӑксен театрӗнче октябрӗн 31-мӗшӗнче 18 сехетре кӑтартаҫҫӗ. Курса курма ӗлкӗретӗр. Тамара Николаевна, кашни япалан унӑн хӑйӗн историйӗ. Паллах, ҫак кинофестивалӗн та унӑн хӑйӗн историйӗ пур. Апла пулсан ҫак кинофестивалӗн историйӗпе кӑштах паллаштарсамӑрччӗ пире. Чӑнах та пӗрремӗш хут ҫак кинофестиваль 2008 ҫулта пулса иртрӗ. Пирӗн тӗп хуламӑра вӑл вӑхӑтра килсе ҫитрӗ режиссерсем, артистсем пирӗн тӗп хуламӑра килсе ҫитрӗҫ. 2009 ҫулта вара Чӑваш Республикинче ертӳҫисем Раҫҫей Федераци культура министерстви пӗрле тӑрӑшнипе ҫак кинофестиваля каждый ҫул ирттермелле тесе йышӑнчӗҫ. Кинофестиваль хутшӑнакансем ҫак пӗрле Российӑпа пӗрле Белорусси, Казахстан, Украина, Эстони, Грузи, Азербайджан, Узбекистан, Серби, Великобритани, Франци, Болгари, Финлянди, Южная Корея, Республика Чили, Инди, США, Австрали ҫӗршывӗсем хутшӑнчӗҫ. Чӑннипех те ҫак кинофестиваль пӗтӗм тӗнче кинофестиваль ятне тивӗҫлӗ тесе шутлатпӑр эпир. Кӑҫал вара миҫе регион хутшӑнма кӑмӑл турӗ-ха? Тата ҫак шутра пирӗн Чӑваш Республики пур-и? Кӑҫал вара пирӗн вот ҫӗршыври ҫак йывӑр лару-тӑру пирки хӑвӑрах ӑнланатӑр, ҫак пирӗн кинофестиваль онлайн-трансляципе иртӗ. Куракансем пирӗн икӗ программӑпа курӗҫ. Пӗрремӗш программа вӑл калӑпӑшлӑ программа шутланать, фильмсем шутланаҫҫӗ. Кунта хӑйсен ӗҫӗсене 11 фильм тӑратнӑ. Вӗсем Россия, Белорусси, Кыргызстан, Южная Корея ҫак программӑпа. А вырӑнти халӑх историйӗпе ҫыхӑннӑ кинолентӑсем вара унта 13 регионтан хутшӑннӑ. Унта 20 хӑйсен ӗҫӗсене вӗсем 24 картина тӑратнӑ. Вӗсем ҫывӑхри пирӗн юнашар Татарстан, Кабардино-Балкария, Ярославль облаҫӗ, Башкортостанран, Якутинчен, Северная Осетия Алани тетпӗр, унтан хутшӑннӑ, Ингушети, Бурятинчен хутшӑннӑ, Иркутски область ӗҫӗсем, Тава Тыва Республикин ӗҫӗсем, Мордова Республики хушӑннӑ, Томск облаҫӗ тата хамӑрӑн Чӑваш Ен, Чӑваш Ен хутшӑннӑ. Пӗтӗмӗшпе 24 картина кӑтартнӑ вӗсем конкурса. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ эпир савӑнма пултаратпӑр, вӗсем Чӑваш Республикин ӗҫӗсем шутланаҫҫӗ. Кунта вара пирӗн режиссерсене ҫаксене каласа хӑварма пулать. Виталий Баев, режиссер Евгений Мельников, Юрий Спиридонов, Павел Данилов, Владимир Синяков. Вӗсем ҫак режиссерсем хӑйсен ӗҫӗсене тӑратнӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Тамара Николаевна, кинофестиваль ҫине калаҫас пулсан кашни конкурс вӑл хӑйне евӗрлӗ иртет. Мӗнле майпа хак параҫҫӗ-ха ҫак ӗҫ-пуҫа тата ҫӗнтерӳҫӗсене мӗнле палӑртаҫҫӗ кинофестивальте? Хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ, кунта питӗ нумай кинокартинӑсем. Вӗсене хаклама пӗрре те ҫӑмӑл мар. Жюри, вӗсемшӗн жюри ӗҫлет. Киносене тӗрлӗ енлӗ пӑхса тухаҫҫӗ. Вӗсен артисчӗсем кинора мӗнле выляҫҫӗ, режиссерӑн хӑйсен ӗҫне-хӗлне тӗрӗслеҫҫӗ. Кинори шухӑшсене тӗрлӗ майлӑ пӑхса тухаҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа тӗп жюри, конечно, ӗнтӗ калӑпӑшлӑ фильмсенчен режиссер, актер, продюсер, Раҫҫей Федерацин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, деятель ӗнтӗ Дмитрий Астрахан пулать. Вӑл вара ҫак калӑпӑшлӑ фильмсене тишкерӗ. Хак паракан тепӗр. Тепри вара пирӗн вырӑнти халӑхӑн историпе ҫыхӑннӑ кинолентӑсенчен вӑл кӗске кинолентӑсем хак параканӗ режиссер пулать Лариса Садилова пулӗ. Паллах, эпир пӗлнӗ тӑрӑх чи лайӑх фильмсене гран-при парса та чыслӗҫ, ҫапла-и? Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек, да. Ҫӗнтерӳҫӗ палӑртаҫҫӗ. Апла пулсассӑн ҫӗнтерӳҫӗсене хаклӑ парнесемпе тата гран-при парса та хавхалантарӗҫ. Паян тата ас илтермелле, тӗрӗсех калатӑп пуль теп. Паян вырӑс драма театрӗнче РСФСР халӑх артисткин Светлана Немоляевин пултарулӑх каҫӗ пулӗ, ҫапла-и? Паян чӑнах та вырӑс драма театрӗнче Чӑваш халӑх РСФСР халӑх артистки Светлана Немоляеван культура каҫӗ иртет. Кинофорума хутшӑнакансем, студентсем, студентсем валли ӑсталӑх классем иртӗҫ. Тата ҫавӑн пекех ҫакна каласа хӑвармалла. Вӗсем ачасем валли кино хатӗрлемелли вӑхӑтне те тишкересшӗн. Апла пулсассӑн паян пирӗн вырӑс драма театрӗнче ҫак кинофестиваль пынӑ май Светлана Немоляеван пултарулӑх каҫне курма пулать тата ҫавӑн пекех ӑсталӑх класӗсем студентсемпеле кинофорума хутшӑнакансем валли ӑсталӑх класӗсем иртӗҫ. Эпир тӗрӗс ӑнлантӑмӑр вӗт? Тӗп-тӗрӗс ҫакӑн пек. Аха, питӗ кӑмӑллӑ. Но тата тепӗр ыйту ирӗксӗрех ҫуралать. Тамара Николаевна, ҫакӑн пек кинофестиваль йӗркелени вӑл мӗн парать-ха? Вот ҫак кинофестивале тӗллев ӗнтӗ вӑл регионсенчи кино жанрне аталантарасси. Пӗтӗм ҫӗртен пуҫтарӑннӑ режиссерсем вӗсем хӑйсен опычӗпе паллаштараҫҫӗ, хӑйсен опычӗсемпе ылмашӑнаҫҫӗ. Ылмашӑнаҫҫӗ пӗр-пӗринпе. Ҫамрӑк режиссерсем опытсем илеҫҫӗ чаплӑ режиссерсенчен. Тата палӑртса хумалла ҫакӑнта. Тамара Николаевна тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, ку вӑл регионти кинона малалла аталанма та пулӑшать. Вот ытларах аталанма пулӑшать регионти именно кино мӗнсене. Кино жанрне малалла аталанма пулӑшать. Да, кино жанрне аталанма пулӑшать. Тепӗр хута ситеретпӗр, туссем. Шупашкарти 13-мӗш кинофестиваль паянхи кунтан пуҫласа чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшчен пырӗ. Ҫапла, тата ҫавӑн пекех чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче эпир пӗлнӗ тӑрӑх унта та пысӑк уяв пулмалла. Мӗнлерех иртӗ-ха вӑл чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗ? Вот кинофестиваль каларӑмӑр ӗнтӗ, 30-мӗш октябрьтен пуҫласа пиллӗкмӗш ноябрьччен пулӗ. Вара кинофестиваль хупӑнӗ пиллӗкмӗш ноябрьте. Ноябрӗн пиллӗкмӗш кунӗнче яланхи пекех пирӗн ҫӗнтерӳ ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ, вӗсене парнесемпе хавхалантарӗҫ. Калӑпӑшлӑ фильмпе тата кӗске лентӑн гран-присене тата палӑртӗҫ. Апла пулсассӑн, паллах, ҫак кинофестиваль кӑмӑллӑ пулӑмсемпе вӗҫленӗ. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, ытти ҫул ҫак кинофестиваль вӑл енчен те ӑна пырса курма пултарнӑ пулсассӑн, эпир халь кӑҫал онлайн мелӗпе ытларах уйрӑлса тӑрӗ вӑл, ҫапла-и? Онлайн мелӗпе кӑҫал ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Интернет урлӑ та курма пулать. Камӑн курасси килет, вот Ҫеҫпӗл ячӗпе хисепленекен ҫамрӑксен театрне пурте курса пырса курма пултаратӑр. Пригласительный билетсем кассӑра пурин валли те ҫителӗклӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Питӗ кӑмӑллӑ, чӑнах та ку вӑл пире савӑнтарать. Чӑнах та ытти ҫул ҫак кинофестиваль эп пӗлнӗ тӑрӑх 3-5 кун пынӑ пулсассӑн кӑҫал вӑл 7 куна тӑсӑлӗ. Ҫавӑнпа та апла пулсассӑн пирӗн... Ӗҫӗсем нумайрах. Ҫапла пирӗн республикӑра пурӑнакансем кӑҫал ытларах кинофильмсемпе савӑнма пултарӗҫ. Ну, мӗнех, юлташӑмӑрсем, эпир вара сире аса илтерер-ха. Паян эпир Вайбер мелӗпе Чӑваш Республикин информаципе туризм тата культура центрӗн ӗҫченӗпе Тамара Николаевна Александровӑпала ҫыхӑнӑва тухрӑмӑр. Тамара Николаевна, сирӗн пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунас килет-ха? Телекуравҫӑсем ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп пурне те. Пурте-пурте ҫак ҫитӗнӳ хушшинче пырма, пырса курма тӑрӑшӑр ҫак кинофестивале. Тавтапуҫ сире, Тамара Николаевна. Ҫапла тавах сире пирӗнпе тӳре эфира тухма кӑмӑл тунӑшӑн. Эпир сире ӗҫре ӑнӑҫу сунатпӑр тата ҫавӑн пекех ҫак кинофестиваль кӑмӑллӑ тата ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра пурӑнакансемшӗн, пирӗн пата килнӗ хӑнасемшӗн тухӑҫлӑ та усӑллӑ иртессе эпир шансах тӑратпӑр. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ. Сире питӗ пысӑк тав. Мӗнех, юлташӑмӑрсем, эпир тата та чӑваш кино аталанӑвӗ пирки тата ҫак кинофестиваль пирки тата та калаҫӑпӑр-ха. Халӗ вара илемлӗ юрӑ итлесе савӑнар туссем. Тархасшӑн. Тӑван яла ман чун туртать чӑнах, курас килет тӑвансене. Кил умӗнче калатӑп ӑш сӑмах, тавах сире атте-анне. Ҫыххапаҫӑм анне тутрине, хӑна пухсан ларар кӗрекене. Тӑстав ичеҫӗм атте купӑсне, савса юрлар-ха килйыш юррине. Эпир пӗр йӑх, ай пирӗн пӗр тымар, уяв кӗрекене килсем. Атте-аннен пехилӗ асӑмра, пӗрле пуласчӗ тӑвансем. Ҫыххапаҫӑм анне тутрине, хӑна пухса ларар кӗрекене. Тӑстав ичеҫӗм атте купӑсне, савса юрлар-ха килйыш юррине. Марта Зайцева илемлӗ юрӑпа пирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклерӗ. Тӑван кӗтес ятлӑ юрӑ чӑн та атте-анне ҫурчӗ, тӑван кӗтес вӑл ӗмӗр пирӗн асӑмра, вӑл ӗмӗр пирӗн чунсенче пурӑнать. Ҫавӑнпа та тӑван яла ҫитсе килме, атте-аннене пулӑшма манса ан кайӑр. Паллах, хӑш-пӗр чухне эпир инҫе ҫула кӗскетсе тенӗ тӑван яла ҫитейместпӗр те, анчах та халӗ меслечӗсем ҫав тери ҫӑмӑл телефона алла илсе мӗнлерех пурӑнан-ха тесе ыйтни те кӑмӑла ҫӗклет. Паллах. Ҫакӑн ҫинчен манса ан кайӑр. Тепӗр хутлӑхсем аса илтеретпӗр, паян Шупашкарта 13-мӗш кинофестиваль уҫӑлӗ. Чӑнах та, ма пирӗн республикӑра кӑмӑллӑ пулӑмсем чылай. Ку вара паян пулса иртекен пулӑм ҫавӑнпа та ҫак чӑваш кинон аталанӑвӗн историне малалла сирӗнпе тишкерер-ха. Эпир унччен сирӗнпе палӑртнӑччӗ. Чӑваш кино, киносем ӳкерни ҫинчен хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш кино 1926 ҫултан пуҫласа 1932 ҫулччен ӗҫленӗ. Пӗтӗмпе каласассӑн ултӑ ҫул. Тепӗр ҫул ҫӗртме уйӑхӗн ҫӗртме уйӑхӗнче 95 ҫул ҫитет ҫак чӑваш киноне пуҫарса янӑранпа. Ҫак тапхӑрта илемлӗ ҫичӗ тата документлӑ виҫӗ фильм ӳкернӗ. Унччен эпир сирӗнпеле палӑртнӑччӗ. Атӑл пӑлхавҫисем, Сарпике тата Хура юпа. Илемлӗ фильмсен шутне ҫавӑн пекех Ял, Апайка, Киремет кати, Асту тесе кӗртмелле. Документлӑ ӗҫсенчен вара «Страна Чувашская», «60 лет чувашской грамоты», «Рожденная октябрем» ӳкерме ӗлкӗрнӗ. Чӑннипех те паянхи кунта ҫак кинолентӑсем пирӗн архивра упранаҫҫӗ. Вӗсене хӑш вӑхӑтӑн-вӑхӑтӑн пирӗн чӑваш наци телевиденийӗпе те курма пулать. Чӑнах та вӑл пирӗн ылтӑн ҫӳпҫери пулӑм тесе калас килет манӑн. Вихрь на Волге ял чӑваш кино пурнӑҫланӑ чи ӑнӑҫлӑ ӗҫ теҫҫӗ. Сценари авторӗ Максим Кошкинский. Ӳкерес ӗҫе те наци кадрӗсем, массӑллӑ сценӑсене чӑваш хресченӗсем хутшӑннӑ. Ҫавна май фильм чӑваш пурнӑҫне ҫывӑх пулса тӑнӑ. Наци кӑмӑл-сипечӗпе те, йӑли-йӗркипе те паллашма май пулнӑ. 1926 ҫулта Чӑваш Ене куҫса ҫӳрекен киноаппаратурӑн тӑватӑ комплектне пуҫласа илсе килнӗ. Ҫулталӑкран Шупашкарта ҫеҫ мар, Улатӑрпа Сӗнтӗрвӑрринче те кинотеатрсем куҫса ҫӳрекен вунӑ киноаппаратура пулнӑ. 1928 ҫулта кинотеатрсем ҫавӑн пекех Етӗрнере, Ҫӗрпӳре, Канашра тата Пӑрачкавра уҫӑлнӑ. Киносеть питӗ хӑвӑрт аталанса пынӑ. 1931 ҫул тӗлне ялсенче кино кӑтартакан хатӗрсем 50 ҫиччӗне ҫитнӗ. Апла пулсан эпир мӗн калама пултаратпӑр? Чӑнах та ҫак тапхӑрта чӑваш кино вӑй илнӗ. Ялсенче кино курма ҫынсем пултарнӑ. Ҫак кино жанрӗпе паллашнӑ. Чӑнах та ҫакӑ вӑл пире савӑнтарать. Паянхи кун кино жанрне илес пулсассӑн, чӑнах та ҫак пӗтӗм Раҫҫейпе тӗнче шайӗнчен илес пулсассӑн, паллах, вӑл пысӑк утӑмпа пырать. Тӳрӗ эфирта хаклӑ Тамара Николаевна палӑртса хӑварчӗ. Паянхи кинофестивальте те пирӗн Чӑваш Енри киносем хутшӑнӗҫ хатӗрӗ чӑнах та ҫак савӑнтарать. Апла пулсан пирӗн Чӑваш Енре те кино аталанать. Мӗншӗн вӑл лайӑх-ха, Ксюша? Мӗншӗн тесен эпир ҫак киносенче хамӑрӑн пултарулӑха кӑтартма пултаратпӑр, хамӑрӑн халӑхӑн культурипе паллаштаратпӑр. Чӑнах та тӗрӗс калатӑн, Ваня, мӗншӗн тесессӗн ҫак кинофестивале уйрӑмах палӑртса хӑвармалла регионсем хутшӑнни мана савӑнтарать. Апла пулсассӑн вак халӑх-и вӑл тата ҫавӑн пекех регионта пурӑнакан халӑх вӑл хӑйӗн историпе культурине аталантарма тӑрӑшать. Ку та вӑл эпир апла пулсассӑн пирӗн республика пӗтӗмпе ҫак кинофестивале пилӗк кино тӑратнӑ. Апла пулсассӑн эпир те хамӑр историпе культурӑна кӑтартма пултаратпӑр. Кино жанрне малалла аталанма вӑй-хӑват кӳрет ҫакӑ. Ҫавӑнпа та Ҫакӑн пек киносем кирлех. Кирлӗ, паллах. Тата ҫавӑн пекех енчен те эпир кунта вӑл тӗнче шайӗнчи кинофестиваль вӑл. Апла пулсассӑн эпир ытти режиссерсен. ӗҫӗсемпе паллашса ҫынсем хӑйсене валли кирлине пӗлме пултараҫҫӗ. Тата, паллах, хаклӑ хӑнасем, ытти ҫӗршывсенчен килекен ҫынсем пирӗн чӑваш халӑхӗ мӗнле вырӑнне курать, пирӗн историпе пирӗн историпе, пирӗн культурӑпа паллашать. Чӑнах та, апла пулсан вӗсем Чӑваш Республики, унӑн тӗп хули Шупашкар, пирӗн патра Чӑваш Енре пурӑнакансем, вӗсем яланах ырӑ кӑмӑллӑ пулнине туйса илӗҫ, ку вӑл пӗрре. Тата ҫавӑн пекех ҫак кино фестивальпе пӗрлех ӑсталӑх класӗсем иртӗҫ. Апла пулсан эпир ҫакӑнта хамӑра кирлӗ, кам, тӗрӗсрех каласан, кам кинопа интересленет, хӑйсене валли кирлӗ сӗнӳ-канашсемпе те паллашма пултарӗҫ-ха. Ҫапла туссем, пирӗн паян питӗ кӑмӑллӑ калаҫу пулчӗ. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, паян Шупашкарта 13-мӗш кинофестиваль уҫӑлӗ. Сирӗнпе паян... Ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, 15 сехетре наци телевиденипе кинофестиваль уҫӑлнине курма пулӗ. Ҫавӑнпа та халӗ ҫӗршыври лару-тӑру мӗнлереххине пурте ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тухса, тен, ҫак халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ ҫӗре, тен, тухса кӗме асӑрханса тӑмалла. Ҫавӑнпа та халӗ интернет пурри вӑл пире савӑнтарать. Чӑнах та онлайн мелӗпе кинопа та тата ҫак уяв мӗнле уҫӑлнине эпир телевиденипе курма пултаратпӑр. Чӑнах та. Ну, мне... Сирӗнпе паян иререх Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Эпир сире пурне те кӑмӑллӑ кун сунатпӑр. Малта канмалли кунсем, апла пулсан вӗсем яланхиллех тухӑҫлӑ, кӑмӑллӑ иртчӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен, туссем. Чипер юлӑр.